Экии, шупту 104 дугаар каналды көрүп тур силер, студияда Чечек Бирлей. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы, бо студияда чаңгыс эвес катап келген, ынчалза-даа бөгүн кончуг шын чалалга болган деп бодап тур мен. Чүге дизе апрель 28-тен май 2-ге чедир Москвага бүгү делегей чергелиг делгелге, ярмарка, ол дээрге ам бистиң Россиядан Сибирьниң болгаштың соңгу чүктүң база ыраккы Чөөн-Чүктүң регионнарындан хөй-хөй чоннар кээп киришкен, хөй-хөй бөлүктер киришкен, а Тываны болза эвээш санныг үндезин чоннарның «Тос бөрү» деп ассоциациязы төлээлээн. Бөгүн бистиң студиявыстың аалчызы Доржа Никитин, «Тос бөрү» ассоциациязының президентизи болуп турар. Доржа, бо болган ол Москвага болган ярмарка, делгелгени бичии кысказы-биле чугаалап көрүңерем, кандыг улустар киришкен база кайы регионнардан келген, кайы хире солун болду? Экии, чонум. Бистиң база ам тожу тываларның каттышкан ассоциациязының база ам киргизген-биле Тере-Хөл кожууннуң, Эрзин кожууннуң, Мөңгүн-Тайга кожууннуң общиналарындан чораан бис. Ынчап кээрге ам Мөңгүн-Тайга биле Эрзинден бирээ-бирээ кижини төлээ кылдыр ап чораан ужурум болза ам, келир чылдарда, соонда чылдарда ол боттары киржирге көрүп алзын дээштиң эдертип чораан бис. Ынчап кээрге ам артканнар шупту бистиң Тере-Хөл кожууннуң Борбажың общиназының кежигүннери, ансамбль «Борбажың» база чораан. Чараш эки кириштивис, боттарывыс өглүг чордувус, шаандагы ол шиттектерни безин ап алгаш чораан бис, ол өглүг шиттектерин канчаар даарап кылырын бээр көргүзүп, көзүлдү чомдукка эки дээрип алгаш, делгелгезин кылып алгаштың, көргүзеривиске улус дыка хөй кижи чораан. Ана шуут мавзолей чогуш чылап калды дөмей-ле. Шуут кижи ана үзүлбештиң ана. Ниити каш киржикчи болган ирги фестивальга? Бистен 12 кижи чордувус. Тывадан. А өске регионнардан ниитизи-биле черле чеже кижи? Өске регионнардан аңгы-аңгы кижилер. Колдуу-ла 15-тен үр-ле боор чорду ийин. Чүге дээрге улустарда ындыг танцылаар артистер база кээр. Ийе, ийе. Чамдык регионда дөртен, бежен-даа чеде бээр боор. Ниити киржикчилерниң санын билбес силер де? Ниитизин билбес мен, ам 40 ажыг нация киржиптер болуштуң. Ийе, ийе. Ынчаарга ам силер болза кандыг, чүнү аппардыңар ынчаар ол делгелгеге? Чүнү кириштирдиңер? Бистер болза ында мастерлеривистен база демир-биле кылган ындыг кожук башты, оожукту кылып каан. Ол оожукту болза иштинде одарлыг, кырында парты салыптар ындыг кожук кылып каан. Отту одар-даарга кыдыгларын чаңнар, чадырлар, дуу аңчы кижи шайлап орар, аът-малы шупту ынчалдыр хөлегелендир, өг иштинге ынчалдыр үнүп кээр. Ындыг чараш демир кожукту кылган, оон Чон Ардаштан ол Сүбедей маадырывыстың ол овур-хевирин, аъттыг овур-хевирин кылган, чаа адып турар аъдының овур-хевири. Оон сөөктен кылган, черлик хаван бажындан кылган, сөөктен кылган чараш, иштинде ында бөрүлер, хаваннар тудуп турар, аңнап турар ындыг дүрзүлерни ындыг аңнаашкындан-даа кылып каан, эзир база ужуп турар. Ол адыг база бар, ындыг. Ана бистиң бо тыва аңнаашкыннар кандыг боор, шак-ла ындыг аң-меңни, тайгада аң-меңниң аңнаашкыннары кандыг болурун шак-ла ында ынчаар кылып каан, чоруп үндүрүп каан. Оон сөөктер-биле база, өске ындыг сөөктер-биле база ындыг ужуп турар эзирлер. Ында аң бар болза, аңның бичии төлү, ону тевер деп турар ындыг ужуп турар эзирлер дээш. Ынчаар кылгылап каан ындыг мастерлер ажылдары бар. Оон Торгудан ол алгы кеш, хой эъдин, хой кежинден эттээш кылган ол хураган кижи тоннар. Оон киш кежи бөрттеривис, оон соонда ол човорган, хой кежи, улуг човорган база канчаар кылып каан технологиязын база тайылбырлаарывыска база билбес чүве. Шын шаандагы ынчаар кылып каанывысты Бистиң технологияны черле улустар канчаар-даа тайылбырлавыска билбес ам. Эки чылдан чылче тайылбырлап көргүзүп дээш, ам бир баарда шуптузун канчаар кылырын көргүзүп ап баар ынчан. Бис арт-мыялар аштаар, канчаар эттеп турарывысты көргүскештиң база. Ам чаа чугааладыңар, Кидис-Өгнүң иштинге деп, бүдүн Кидис-Өг база аппардыңар бе? Ийе, бүдүн Кидис-Өг аппардывыс. Кидис-Өгнү аппаргаштың, оон иштинде шаанда кылын ширтектер турар чоп. Ийе. Кылын ширтектер-биле катай аппаргаштың, ширтекти мынчаар даараар бис дээш, ол даараарын бээр көргүскеш. Мында ширтекте чаңгыс-даа капрон турбас, шупту хой дүгүн ээргештиң, ооң-биле сырып, тыртып кээр. Адакы кидизи кара кидис, кырыкы кидизи ак кидис дээштиң. Ийи кат кидисти мындыг кылып, бо хире кылын кидисти ширтек кылып тыртып кээрге, бо хире чыгырлып кээр. Ол ындыг ширтектерни көргүзеривиске, кайгап тур. Кандыг кончуг бо чылдар-ла кылыр аргалар эвес чүве деп тур. Ийе, ынчаар кылып турар бис, мынчаар амыдырап чоруур дээш, ол чылыг, чалазы-даа чылыг болур өгнүң дээш. Оон өгнүң тургузуун бажын тайылбырлап бердивис. Кидис-Өгнү ам дыка-ла сонуургадылар. Оон ол өгнүң куржаглары база дем. Ийе. Аргамчы аът челинден эжип каан, чем аргамчыларывысты база тайылбырладывыс, канчаар кылып турарындан тура. Ол мастерлеривистиң база ындыг алым-тынны кылып турган ол чем аргамчыларын база конкурска көргүстүрген, база дыка сонуургап турар. Каяа болуп турган, Москваның? Москваның ВДНХ-га болуп турду, бежинчи павильонга. Ооң даштынга хөй-ле чадырлар аразында чаңгыс бистиң өгнү турдувус. Ийе. Ынчаш чаңгыс өг турар кындыжа база черле өг чогум тип көрбээн дээш чордум. Шагда чогум бир дугаарында Мөңгүн-Тайгадан Арыг-Чайыын барып тиккен деп дыңнадым. Ам бо бис барып тип турар бис. Ам силер бо хире улуг, көвей мындыг чүктүг канчап хамык орук-арык чарыгдалыңар дээштиң, бо хамык ону кым харыылаан, кымнар дузалашкан ирги азы боттарыңарның Мында ол шыдалыңар-биле чордуңар? Дузалашкан улустар хөй болуп турар. Национал херектерге талазы-биле агентство баар-кээр чарыгдалдарывысты төлеп берген. Ол тыва эрлер бар, баарына чоруп турар. Ийе. Ол эрлерниң дузазы-биле өртек-үнезин чүгээр дугуржуп алгаш, оон оларга төлеттиргештиң. Ам төлээр кылдыр договорун чарып алгаш, чогум-даа төлеп берген. Ол ынчаш ол машинага чүдүргештиң, чорудупкаш, боттарывыс моон ужуп чорупкан бис. Дөмей-ле моон чоруп-даа турувуста, дөмей-ле чүгүвүс артып турган-на. Чүге дээрге бистер мында аъш-чем мөөрейлеринге база киржип турган бис. Тыва аъш-чемниң мөөрейлери ында хой, бүдүн хой эъдинден тура шуптузун ап алгаш, улуг эъттерин алгаштың. Сонуургадывыс, ак чемнер мөөрейлеринге база кириштивис. Дээш тускай ындыг шаңналдарны база алдывыс. Дээш лауреат аттыг. Шаңналдарыңар, ийе, кандыг болду? Кандыг шаңналдыг черлерже кирдиңер? Ам мында хөй-ле шаңналдар бар. Ам эң кол чези бир Гран-при дээр болза ам, ол бистиң бо ыры-хөгжүм талазы-биле Гран-призин алган бис. Кандыг ырыларны күүсеткен-дир силер? Ында болза ам ансамбль «Борбажың» боттары ырлап күүседип турган. Мен чогум шуут ынаар киржир чайым-даа болбадым. Ам олар канчап ырлап турган, ону безин көөр чай чок турду мен. Чүге дээрге бистиң өгже шуут мавзолей деп очулдурган-дыр ам. Кандыг-даа кижилер кээр, кым-даа чугаалажыр апаар. Ийе, шупту бис ам өске регионнарда ындыг-даа. Чедип кээрге, танцылаарывыста бир аңгы, оон дуу повар улустар бир аңгы, дуу ол мастерлер бир аңгы. Шупту чараш чыдаганда, бистиң ам 20 хире кижи турар болза, чогум шуут анаа болду. Бистер ам 12-даа болза, дөмей четтикпестеп турар бис-даа. То ам эң ындыг харыысалгалыг кижи бодум болганымда, кайда-даа четтигип маңнап турар. Шупту адырларны четтигип халып турар. Четтигип халыыр апаар. Кижи-биле чугаалажыр. Чадаарда безин мына хурал ындыг чүвелер болурга безин ам үр ужундан киржип база четтикпес чордум мен. Өске адырларывыс база бар болгаш. Шаңналдарыңар кандыг болду? Чуртталчы өг чадыр дээштиң. Ол ындыг мөөрейге болза бис өгүвүс-биле бирги черни алдывыс. Тиилеп алдывыс ол өгүвүс-биле. Ооң соонда демир талазы-биле кылдыныглардан ол бистиң мастеривис база тиилеп калды. Демир дээрге дем ол ода, Ийе, ол ожук-биле. Ожук-биле. Ол ожукту безин улустар былаажып тургаштың, бир регион садып аппар дээш. Ооң соонда чон адаш талазы-биле база тииледивис. Сөөк талазы-биле харын-даа ийи дугаар место алган, а оон ыяш-биле чазаныр. Орайда ширээ, дыка чараш кылып каан ширээ бар ол. Бистиң ол Бай-Даг общиназының ындыг база мастериниң кылып каан ындыг ширээ-дир. Тыва бо күштүң ыры ширээ. Ол даваннары безин аъттың дуюглары, оон аъттың дуюглары кырында өшкү, хой баштары, ооң кырында аът баштары, буга бажы дээштиң. Ооң кырында эзир чогурар кылдыр. Бо эзирниң бодун чаанда кылып каан. Боду-даа чараш ындыг ширээ-дир. Ярмарка дээн соонда, ам делгелге ярмарка дээн соонда силер ол садып база болур шейл ол делгеттинген бара. Ол садар дериг-херекселди садып турдувус. Ам Тыва төптен база бистиң көөвүстү четчележип, да чии эп чок турган черден этчип, четчележип берген. Моон чоруурда Тыва төптүң иштинге ол тиккештиң, херимниң иштинге тиккеш, аңаа шуптузун четчелеп алгаш, оон чорупкан ол эки болгай. Биске болза ам Тыва үндезин культура төвү болза ам чаңгыс эвес удаа дузалажып турарлар ам. Кезээде бо мындыг Тываның адын тудуп чоруур апарышка, олар база хөгжүм-даа талазы-биле, өске-даа адырлар талазы-биле дыка дузалаарлар. Бистиң база өөрүп четтиргенивисти илередир бис. Ам бо агентствога база. Национал херектер талазы-биле агентство. Национал херектер талазы агентствога база ай-дедир чагыргаларны төлежип бергенге улуу четтиргенивис-тир бис. Четтиргенивисти илередир бис. Ынчап кээрге Тываның төлээ чери болза база дыка дузалаштан-даа база чедер-четпестерни четчележип, аэропортка чедеривиске машиназы-биле кээп, ап алгаш, бисти база ол ВДНХ-га чедиргештиң. Оон кажан ол хамык төнерге база бистиң оон чүгүвүстү база аэропортка чедирип, база ынчаар дыка улуг дузазын кадып берген. Ол төлээ черинге база четтиргенивисти илередип тур бис. Ынчап кээрде ам черле ындыг демниг болурувуска-ла, шупту чүвевис ам түңнелдер эки болуп турар. Түңнелдер эки болуп турар. Ынчаарга ам, Доржу, бо ярмарканың түңнели-биле силер ам кады ажылдажылга, дараазында ам үелерде хөгжүлде, сайзыралга талазы-биле аңгы-аңгы керээлер чарган деп шын билип тур мен бе? Ийе, кандыг керээлер, дугуржулгалар? Дугуржулгалар кылып алдывыс. Керээлер амдан чардым, дугуржулганы эгелеп кылып алдывыс. Ынчап кээрге өске регионнарның база ол ассоциацияларның президентилери-биле база таныжып билчип алдывыс. Олар база дузалаар бис деп, бир регион база ындыг эртем-билиг, өөредилге талазы-биле дээн хевирлиг. Бир тала социальный талазы дээн хевирлиг. Ынчалдыр кым эң ындыг хөй ындыг билир, эки ол ам орта эрткен улустар ачы-дузазын кадар бис деп дораан боттары-ла. Оон база элээн чугаалаштывыс, кандыг ажылдар чорудуп болур, Тывага база бистиң бо хоойлу-дүрүмнү канчаар хүлээп алыр бис, канчаар ажылдап болур бис дээш, база ол талазы-биле дыка ажылдаар болдувус. Ам бо бүдүн Россияның бо соңгу чүктүң ассоциацияларының база президентизи болур Григорий Петрович Летков-биле база ужураштывыс, бистиң өөвүске аалдап келди. Ам чаңгыс эвес удаа аалдап келди, база дыка сонуургаан хевирлиг. Оон аңаа база бистиң ол Тыва төптүң бир мастериниң кылып каан чазы дээн. Ол чааны база бистер ам сонуургадып көргүскеш, белекке бергештиң. Черле бо бистиң шаг-төөгүден тура эгезинде черле өгбелеривис ча аңнап чораан болгай. Ынчангаштың чаны база бо-ла бо мындыг фестивальга киириштирер кылдыр. Ам ол киириштирерде бистиң-не бо боттарывыстың база ол талада деловой советте спорт харыылаар киживис бар-дыр. Ол киживисти база аңаа төлээлеп, ол колдуу-ла киживис ону катай судьялап ажылдаар апаар, ол кижи маргылдаа эрттирер апаар. Бистиң ассоциациявыстың төлээзи, ол деловой советтиң. ача талазы-биле. Оон улуг дуржулгалар кылдывыс, ынчап кээрге ол бодунуң мурнундан Россияның ассоциация президентизи болза ам ненец ындыг кур биске берип келген дийин. База ол курну кижи бүрүзү бот-бот келгештиң, курларын тудуп алгаштың, удурланыкчызынга боттары шарыыр чүве. Ол удурланыкчызы бирээзинге шарыыр. Ол шарыырда кажан-даа, канчаар-даа шарып аар дээр чорду. Ынчан шарып алгаштың, ол курдан туттунуп алгаш чүрер чүве. Ол хүрешти сайзырадыр бис деп турар. Чаа-ла кады ол ажылдарны киирер болдувус ийин. Ындыг ажылдарны кылыр болдувус. Кээрге өске-даа бо республика, регион чергелиг ындыг хоойлу-дүрүмнерни база кады өөренип көөр болдувус. Боду база кевсеп турар чорду ам. Черле бир кээр бис деп турар. Бис база маа чоорту белеткенип тур база келдирткеш, база маа өске кандыг хоойлуларны чедир ажылдап аар, соңгу чүкче ам бо хамаарышкан ол талалары-биле ажылдаан чорудар болду. Тевени база чугааладым. Бистиң теве дээрге база эң соок черде турар теве-дир. Ам-даа кирип каан черлерде болза, ивий, сарлык, чылгы, хой, өшкү кирип турар болза, теве кирбейн турар. Ынчангаштың ол тевени база киирер дугайында чугааладым. Ол база кады ажылдаар болду ол талазы-биле. Юрист, бодунуң холунда юрист кижи бар чорду, дагзып каар чорду, ам ол колдуу-ла ол юрист ажылдаар чорду. Хоойлу-дүрүм дээрге ол шупту ол-ла ажылдаар чорду. Келир үш чылдарда бо проектилерни кады кылгаштың, ол ажылдарга чоруп эгелээрге-ле ам бистиң база деловой советтиң, деловой совет талазы-биле чүвелер, кады дугуржулгалар чүвелер. Кады бистиң ассоциацияда ындыг иштинде ындыг деловой совет. Ажыл-чорудулганы кылырының талазында чүвелер чүве. Чүвелер, ол чүвелерниң болза Россияның ол чүвелери кады ажылдажылганы база чорудар дугайында дугуржулга кылган бис. Черле кады ажылдаар апарды. Ам черле республика эвес, ам Россияда база кандыг бис база ынаар боттарывыстың талазындан киирер чүвелерин киирер бис. Кандыг биске хоойлулар херек. Ындыг-дыр. Четтирдивис. Силерниң ажыл-чорудулгаңарга болгаштың бо Москвага бо эрткен бүгү делегей чергелиг делгелге ярмарканың түңнели болгаштың ам силерниң ажылыңарның, ассоциацияның улам хөгжүүрүнге черле ындыг деткимче боор деп идегеп тур мен. Аңгы-аңгы төлевилелдерни чарып алганыңар база кончуг эки болуп тур, керээлерни чарар деп турарыңар, дугуржулгалар-биле эгелеп алган силер, ынчалза-даа ам улаштыр база хөгжүлдени күзеп тур мен. Ийе, улуу-биле четтирдивис. Черле ам Тыва дээштиң, чонувус дээш кылыр ам бис. Черле ол ажылывыстан уламчылап кылыр бис.